masalah surhanami amang di bagas tikyon nang tepat kami rosya bagas joron itu atai nang mangalap pasu-pasu persaripean ya nakon nami do permanami masalah surhanami ada di bagas tikyon marulah memahami amang napatu do nami tu debata mang ido pasu-pasu kami jumolo mamang aduh jotu debata Jahoba doh tutuan Kristus asa dinggan udah nami di bagas sadarion. Mulai tema amang, amat seras rohanami di bagas tikyo di pangidon nami. Asa marmula horas marmula gawe, bayi mamang godang mulai termoi ma di bagas tikyo di hami. Malate mamang, adik kamu gedang mulai malate ma terlumoi ma dia mak pergosin nang itu, songonin nang kamu. Ala ya lamarak kahak abang di bagas tikyon ada siap pengalak kami jala pilih pamereng nami di bagas tikyon dak di ulang nami. Jumudo mabai dia amang asa marsop pajohami tu lihat dulu gempang sampai asa upai kai mamang pai mamang. Malate mamang bagas tikyo di pogun di alaman damian mangalat tua dan mangalat horas di bagas tikyo bamba di hami gedang di hati. Ya, tadi baru dulu. Oh dulu. Ya. Abang perlu berkosi. Ibaga sa tingkod ang gaboy sa sila pa na sa launon ya kana maranggi terlumuy ma nasongon din para bay mo jawang godang na marsisisuhak kami di na maranggi napatu siyukon isiyuk napatu sa baon di sabba ima jawaban amang perlu berkosi asal masalah rohanami ada di bay mamang godang nai godang sucuki.
tujolo maparmen nami la isa mahita marsisukat tuha kahang kita la sabil manang songoni abang nang songoni akang boru asa ala on godang na marsusukon hu marmeme na pat marmeme ina ma on masuk mahita di bagasatikon ala bay mamang di bagasatikon godang na nga pama amang ayat tu suho menungan apa sodok masuk marhoi hoi peawin na kunolot tutorua mangalulu ngolu-ngolu namu perbodari aku sudah nagelek tidak sesatu tujuan anak kopi doha moraon dia sekali hutan au pekarongan gana bola marsakari si kalau anak kepira yang jadi hati kalan sia dongan magurang kai buko kepe masari hari enak podari lama sekolahan keleki naik ke persikola saat tiba-tibona sikap bina tolak kokoki hai dung soboy peawi nendang kuparedang edang Darsongon dong kira kalau bipasania alai sude nagelek kira sesatu tujuan anak kopi doa moral dia Ai tum soboy peawi nendang kumaredang edangan Darsongon dong kira nalobi pasarian alai sude nagelek kira menjadi hati kawan anak kopi dunau margania nang sekari huton au pekadongan dana bola marsakari si alai anak kepira yang jadi hati kalan sia dongan magurang kai buko kepe masari hari enak podari lau pasikolah hondeleki naik ke persikolah sati petipora sikap dina tolak kokoki horas Jadi asokoni disak kita dalam orang di tong baru bononak kani dak kata termasuk nama dutut doben nasena bangi saunari wasatai matu hamu Eja songonima di hamuna rajani hula-hula nami sian hami pinar boromuna jumul hamad molati sutuhatai alanunga tabba bilang-bilang ni hamuna hula-hula nami silaban na adong di Portibion tabba sada keluarga masalah rohani hula-hula silaban bahkan sipitu ama kahula-hula nami saluhna lumobi mahami para geleng muna masalah suturohan nami rajani hula-hula molo penungaing mantung songo dia si patu paun nami manang si sobahanon nami tuhamuna akar rajani hula-hula natulang soni nama tua dak sudah pulung ayadong do palia dak sudah uhum alani si patu paun ni hami pinar gelengmu na sosadia walaupun sosadia penong las marohani hula-hula nami aja sonima amang para musik nami nanyala pasti manogot na tinarosi botori nung esok kami pinar geleng ni hula-hula namion laho manotor mahami jala pasahaton pasibara ni natulang bama musik na hobartusi jadi
sumaruhata tapasama tu si Tito nih. Baik mamang hasatan nih lapadumu tu si Tito nih. Olo. Baik mamang. Dison rodo hami donga saulan ni si Maruli dohot Sirina sian koperasi nadong di Sumatera Utara Riau dohot Jambi tungpe songonon di haroronami makorhon matunadinggan di saluhutna jadi songon ni dok na tua-tua masih pasaton nabian non asa sisiti masih gopa golang pangrahutna tukso sadia pian non boy tarpa tu pahami saya Tuhan tadi batama banggohi pas wasuna jadi dihamu amang permusik nami ala pasahaton songon tupat nami manang nasilua nami hami tudongan nami di son baik kamu mah musik naobar tu si Rodolau sialuan nadaoi lawan dapat penhong oh itu dah uli lagu udan ambolas suruh doi nang haba-haba bolus doi udan ambolas suruh doi nang haba-haba bolus doi dukun maau tuho pogo soki ayu maboa do tuho poharo haktia halusia poharo haktia halusia songon do pertelan na son nagyas jo na panasal lagu jo sa tabi godang di lulad na torop. Wala ti, baik kamu jo bang selayang pandang. Layang-layang selayang pandang boleh dipandang dipegang jangan jangan ragu dan jangan bimbang ini lagu selayang pandang layang-layang selayang pandang boleh dipandang dipegang jangan jangan ragu dan jangan bimbang ini lagu selayang pandang dari mana
pakai itu. Pasama itu. Kali. Ada petiku. Apa ini? Pasama, pasat. Ini lagu Ala. pandang. Pasama, pasat. Ala. Ah, mana ada Tuhan, mana ada Tuhan. Ala. Si birong-birong nang pena birong na maul dapon. Si birong-birong Pas orang turang, aku mau